Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Telugu thilha thusim Kalinga kiti part 2 chu ana sei kit tau hite. Chuni jana pasalpa Lingam le aloipa gamla a um waterfall khat koma chun aum lhon tan ahile, aloipan pasalpa Lingam koma, "Hilai muna hi i um a, ipi i bol a, ipi i neh ding ham?" tin ana dong tai. Lingam in ahin donbut in, "Ken jong kagel ahi," ahin ti a chun, aloipa in, "Ipi nagel ham?" ati kit tai. Lingam in, "In langa um kajinu Patu kageldoh ahi," ahin ti kit na chun, aloipan hiti hin ahin sei kit tan ahi. "In jo a pat a kathusei jouse totna naso chu una, hilai muna um hi kakicha behseh jenge, kho ahung vah teng le in lang kile ta hite," atin, hitia chomkhat akihoulim jou lhon a chun, twi lonna koma song lentah khat chunga chun amani loicha ana imu lhon tai. Aban sena pasalpa gamla a kichatah a ahung jam a, koiham khat in ahin dal chu ahung kimu in, hiche ahin dal chun chomkhat jouva pasalpa chu ana man tai. Chupettah a numeinu Patu a imutna a konin ahung kinkhang in, aumdan chu amanu mang hi ana hidan ahitai. Hiche jou chun pasalpa Lingam le aloipa vadung pama aum lhonna chu ahung kimu in, aloipa a imutna a kona ahung khah chun Lingam ana um tapoi. Achuti phatnin aloipa min a chun ana kou lele tan ahi. Alangkhat a Patu ahung kimu in, hiche pettah chun ajipa Lingam in anung langa kona Patu tia ahin kou a chun, numeinu jong ana kipah lheh jengin, amanu jong akikhin naiyin ajipa chu akoi gu tan ahile, amasanga ding ajipa Lingam chu ana mang tai. Aumdan chu Patu in athilmu ho jouse chu alunggel ana hi in, alangkhat a Lingam aloipan Lingam chu aholin akou lele tai. Hichun Lingam in aloipa koma, "Hilai muna kaum e," atin ahung phei tan. Chuin aloipan, "Ipi dinga kapotdoh ding ahi ti thu jong nasei lou ham?" atin, amani jong twi lonna vadung langa chun ahung kit lhon tan ahi. Aban sena Bali lunghang tah a aupa kom langa ahung chu akimu in, hichun aupa Raja koma hiti hin ana sei tai. "Nangin kakoma hiche gamsunga lut ho ahingin khatcha hung kile poi nana ti hilou ham? Lingam ache lutna nini alhing tan, athi e ti thu akija poi. Kei kagache a, kakhut tah a katha ding ahi," tin ana sei tan ahi. Chuin aupa Rajan ahin donbut in, "Ngol hih in ne, tuchan geiya hiche gamsunga vahlut ho koima ahinga hung kile khalou ahi. Lingam jong ahingin hung kile ponte." Hiche asei jouva chun anaopa chu adalhan ahung potdoh tai. Alangkhat a pasalpa Lingam le aloipa vadunga akisil lhon chu ahung kimu in, hiche pettah chun gamla a ipi ham khat gin ana ja lhon tan. Chuin aloipan, "Ipi gin nange?" tin ana sei tan ahi. Lingam in aloipa koma, "Lunggim hih in, gamla a um sa ho hinte," atin, hiche jouva chun Lingam gamla a chun thil khat hol a chun ahung tai. Gamla a pasalpa umchan a thilbol ho chu in langa um Maibinu chun abona ana mu tan ahi. Alangkhat a numeinu Patu in goha a twi athal laitah chun Bali kitipa akoma ahungin, "Nang hi najipan nadalhah a gamla a che ahitai. Namel jong ahoiyin, tujan hi nakoma kahung teitei ding ahi," atin ana tot chavai dehduh jeng tai. Alangkhat kit a vadung pama chun mi that thei thilha tobang chu ahung tan. Hiche pettah chun pasalpa le aloipa vang khohelou tah chun ana imu lhon tan ahi. Chujouvin Patu in ajipa Lingam chu ahin thoudoh in, "Kithouvin, hilai mun hi dalha tau hite, ibon uva ithi teitei dingu ahitai," atin ajipa chu akhut a chun ahin kai tai. Hichun Lingam in ajinu Patu koma, "Ipi thu um ham, ipi ti nahung ham?" tia adoh laitah chun ahet man lou kah a akhut kai ajinu Patu chu ana mang tan ahi. Hitichun ajinu thusei jouse alungthima agin gin phat na chun amapa jong ahung peng jah tai. Ajing jingkah a aloipa a imutna a kona ahung khah chun Lingam ana um kit tapon. Achuti phatnin Lingam chu aminin hakouvin ana kouvin gamla a chun ahung hol tan ahi. Pasalpa jong thipchan a gamla a chun ana dingin, hichun aloipa chu thusim khat ana seipeh tai. "Kaneo laiya kapupa toh hiche gamla a hin kahung lhonin, kapupan akhut a box khat ana khaiyin, box sunga chun thil khat aume ti jong hi ina seipeh e. Chujongle thilsoh kidangdang hiche khosunga hi nikhat le hung um ding ahi atin, hiche thilsoh jeh ho jouse chu box sunga thil kikhuma kona hin hetthei ding ahi. Hitia akihoulim laitah hon a chun apupa chu ana holmo tai. Hitia Lingam in apupa ahin holna a chun koiham khat in atha a thingphung chunga akhai chu ana mutan ahi. Hiche ni jouva kipat a hin atamjon gamlah a hin kahung jin kapu box khai chu kahung hol lele jitai. Ni ijat ham khat kasuhlutna box chu kana hol a kakihambol jeh in nikhat hiche box chu kana mutan ahi. Box chu in langa kahin choiyin kahong doh tan ahile asunga lekha khat kamutai. Ken jong hiche lekha ni ijat ham khat lhutna kasim a chun, phat chesa 18th century khang laiya Rudagiri kiti gam a Machiraju kiti lengpan vai ana poi. Hiche lengpa hin midang le mite ding gel louva ama ding bou ana kikhohsah mi khat chu ahin, gam ijat ham khat gal ana bol dan a atoupha a kona chun ahatna hi ana kibe cheh cheh jeng tai. Nikhat Machiraju kiti lengpan Kalinga kiti gam gal bol dan a toupha ding lung agel laitah a chun, Kalinga gam sunga hin Rana Simha kitipa hin lengvai ana pon ahi. Machiraju kitipa in gal ijat ham khat vei abol a Kalinga gam toupha ding ati vang a chun Kalinga gam a lengpa Rana Simha ana hat val jeh in gal a chun ana jou mong mong tapoi. Hiche thilsoh phat chomkhat jouvin Machiraju kitipa ana thitan, achuti phat na chun achapa Beladu chu agamsung uva dinga leng ana hisah tauve. Beladu kiti lengpan apa thi chu Kalinga lengpa jeh a thi ahisah jeh a chun Rana Simha kitipa chu tha a phulah ding tin ana kihatsil tai. Beladu kiti lengpan Rana Simha kiti Kalinga a lengpa gal a ajo theina dinga chun laiphalou ijat ham khat koma ana chen, black magic jong ana bol tan, vang jong ana kithum tan ahi. Beladu kitipan kum ijat ham khat black magic abol a konin Asura Daksi kiti mithat thei thilha tobang chu ahin semdoh tan. Asura Daksi in akithopi a konin Rana Simha gal a chun ana jouvin, gal a ahin jo jou a chun Kalinga gam a sum le sana chule alailim ho chu ama umna langa ahin kipoh in koima hetlouna mun khat a chun akoi tai. Hiche gal a chun Rana Simha chate ni Maha Kalinga le Chota Kalinga chu atwikong uva apansan, hiche gal a kona chun ana hingdoh lhon tan ahi. Phat chomkhat ni ijat ham khat jouva Beladu kitipa gamsunga milham um ho sunga lhagao phalou alut in abanban a chun ama le ama ho ana kithat tauve. Chukit jongle gal a ana kithopi Asura Daksi chun agamsunga um milham ho abanban in athat in ahin ne pan tai. Beladu in akhut noiya Asura Daksi acontrol jou lou jeh le hiche thilsoh ho a kona hindohna thei dinga chun ajinu lengnu Sakuntala chu Muni Rishi kitipa koma chun ahung tai. Hichun Muni Rishi in Sakuntala koma, najipa in gal ijat ham khat abol a, lungsetna beihel a milham ho atha jeh a hiche thil hi soh ahi tin ana seitan. Avelin Sakuntala in Muni Rishi koma hiche thilsoh ho hi asuhtangna thei lampi khatcha umlou hitam tin adong kit tai. Muni Rishi in ahin donbut in mihing ho jousen ithilbol ho jouse nikhat le ichung uva aga kitoh cheh ding ahi. Nagamsung uva thilsoh jouse chu suhtang ding nati ahile lampi khat bou aume tin ahin seitai. Lampi khat aume tia ahin sei Sakuntala in ajah phat na chun adong kit tan ahile, Muni Rishi in mandir khat nakhosung uva nasah u angaitai tia ahin sei chun, Sakuntala in ipi mandir ham tin adong kit tai. Pratangya Mata kiti mandir nasah dingu aphat seh le nahou u angai e tin Muni Rishi in ana seipeh kit tan ahi. Mandir nasah jou tengule lai chu phatea nasil theng diu, nasil theng nau pona pat ho chu nakho border a nakhi dingu ahi. Chujongle pat kikhina muna chu lai nahou nau chandan ho le sindur ho chu nathethang uva ahile nakhosung uva lhagao phalou ho hung lut thei taponte. Pratyangira Mata mandir kisahna a lhagao phalou ho ahung lut ngam pouve. Nanghon hiche mandir nasah jou u kum 12 chule kum 120 sunga lha phatea hung so tengle Kalinga lengpa hung kiphongdoh ding ahi. Chuphat le hilai muna kona mun gamla tah a um Pathala Ganga a khosunga khu naphung mi ho khat napehdoh u angaiye. Hitia hi thilsoh ho hi nakhosung uva kona suhtang thei ahi. Lampi adang mongmong umlou hitam tia Sakuntala in adoh kitna a chun Muni Rishi in, naphung miu khat huhna a chu mi ijat ham khat hung thi ding ahi. Kasei ho hi nabol lou uva ahile Asura Dakshi in nagamsung uva lengvai ahin hop ding, mi jouse abanbana ahin tha ding ahi. Chujouva Sakuntala in ahung kile a chun lungnom mo tah in lupna chunga chun akijam tai. Abansena Sakuntala kum 100 tehse ahi chu ahung kimu kit in, hichun achapa akoma ahung naiyin thu themkhat ahung dong tai. Hiche hi thusim isei pat u part 1 lang chu ana hitan ahi. Hiche a kona akhosung uva thilsoh ho suhtangna dinga Sakuntala achapa lengpa chu Pathala Ganga kiti khosunga gache a ama le ama ahinkho ana kiphal ahitai. Scene ahung kikhel in Lingam in aloipa koma thusim ana seina a chun, ken jong lekha kasimna a konin lengpa achena lampi chu kajuin ahile khosung chu kaga lhung tan ahi. Hiche khosung chu Kalinga a kona sum sana chule lailim ho akoinau mun chu ahi e tia min ana tahsan ahi atin. Chomkhat jouva Lingam in aseina khosunga chun amani loicha jong ahung lhun tai. Hitia amani loicha khosung ahung lutna huna bang ho a chun Asura Dakshi kiti alim ho kijih chu amu lhon tai. Hiche pettah chun thilha tobang mithat thei kichat umtah Asura Dakshi kiti chun amani nung jong hi ol ol a chun ahin jui tan. Asura Dakshi hin amani loicha ipi dinga ima ana lo lou ham ti chu thusim aban ihin seinauva ihin hesoh kei dingu ahitai. Amani loicha khosunga ahung lut lhunna chomkhat jouva acheina lang ahin phah lhun a chun box dimsetna sum le sana kikoi ho chu ahin mu lhon tan ahi. Hiche sum le sana kikoi ho Lingam loipa in amu a chun akoma hiti hin ahin seitai. Lingam, nangin lekha a kona thusim naseina a sana ho chu atah ahi nai atin, amani jong kipah tah a sana ho umna langa ahung lhunna a chun, akho uva agentheina ho atanna dinga alengpau ana kipehdoh agukeu chu amu lhon tai. Chukit jongle chemjam tahtah ho hilai muna ana um chu amu lhonin, amanin jong thil um ho aga tohkhah got lhon a chun, anung lang lhona kona koiham khat in khut ahin beh gin chu ana ja lhon tan ahi. Amani loichan jong khutbeng chu koiham tia aga kinunghei lhon a chun, miphaloupa Bali kitipa chu ana hitan. Aumdan chu Bali kitipa hin mi tampi ahin kipui a, Lingam kitipa nung hi ahin jui u hidan ahitai. Hichun Lingam in ipi ti hilai muna hi nahung u ham tin Bali chu adong tan ahile, Bali in, ka upa Rajan kakoma hiche gamsunga vahlut ho ahingin khatcha akile jipoi atin, nang vang nathi naipoi, hijeh a chu nang kahung holdoh a kakhut tah a tha ding kati ahi. Hitia ahin sei jouva chun Bali le Lingam jong nasatah chun ana kidal lhon tan. Amani akidal pettah lhon a khosunga chun ipi ham khat gin ana ja tauve. Bali miho khat in thil ging chu ipi ham tia agavetna a chun Asura Dakshi in nasatah chun ahin that tan. Hitichun amaho loi umna langa Asura Dakshi jong ahung lut in, Bali pumpum a chun aloiho toh chun abon uva ana that tan ahi. Hiche pettah chun pasalpa Lingam in malaiya chem ho khat chu akilah in, Asura Dakshi kigin lou kah chun chem a chun asat tan ahile apetpet in ana thi tai. Pasalpa Lingam in Asura Dakshi ipi ti le ipi jeh a ana tha thei ham iti ahile, Lingam hi Sam Acharya kiti nikho loupi a chu ana peng ahin, achemchoi jong chu malaiya lengte chem, mo chemchem ana hipoi. Asura Bakshi atha nikho jong hi Pratangya Mata kiti alai u nikho loupi nitah jong chu ana hitai. Chukit jongle akhosung uva um Maibi nu in alai u Pratyangira Mata kitinu thahatna le panpina jao mantra ahin peh chu Patu in ajipa akhut a abupeh a kona Asura Bakshi ana tha thei ahin, chukit jongle akho u borderline ahinkho kal a chu Asura Bakshi in ima ana lo thei lou ahi. Lingam in Asura Bakshi atha jouva chun, Pratyangira Mata alai u akikhumnau box a akona alim chu aladoh in hoisel in ana vetan. Hiche jouva chun amani loichan jong hilai muna um sana le sum ho chu ahin kipoh lhon in ahung doh lhon tan ahi. Abanseh a pasalpa Lingam, ajinu Patu chule aloipa sum achoi uva ahou phat uva chun, gari khat akichoh uvin akhosung u chu ana dalha tauve. Kum ijat ham khat jouva lhavah nikhat na chun akhosung uva lhagao phalou khat ahung lengin, khohe phalouva imupa sunga chun alut tan ahile, a imupa jong iham khat ati sesu tai. Hiche pettah chun akhosung uva Maibi nu ahungin, asunga lhagao lutpa achalpang chu athampeh tan ahile, lhagao phalou chu ahung lengdoh tan ahi. Chujouva lhagao phalou chu Patha Ganga kiti khosunga chun alenglut in, Asura Bakshi ana kisuh tan, tuvang hin alim chu ana jat chom tai. Hitia Asura Bakshi ahung thah hin doh phat na chun, alai u Pratyangira Mata kiti jong chu mi tahtah ahung kisoh in, thusim jong chu hichan hin ana kichai tan ahi. Tunia Telugu horror movie Kalinga kiti part 2 ina seinau chu athusim hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel seival seilhinglel aum ahile, ana kihethem to ana kingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Aban teng thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha.